Téléphone connecté, montre connectée, lunettes connectées, il est enfin temps pour les casques audio connectés. Je suis Luc Westaway pour CNET, ici au CES 2015, je jette un œil aux X-Sport de Parrot. À première vue, ce casque audio peut paraître un peu ordinaire, il y a du Bluetooth 3.0, il y a aussi ces coussinets de contact ici, pour que ça tienne un peu mieux sur la tête. Cependant, ça devient plus intéressant avec cette application. On peut y faire des choses assez sympas, par exemple on peut ajuster l'annulation du bruit du casque, observer son rythme cardiaque mesuré par l'oreille, et tout un tas de mesures pour les coureurs, par exemple le temps de pause du pied pendant que vous courez. Ça sort cette année, mais encore aucun mot sur le prix. Pour plus de contenu sur le CES, rendez-vous sur le site de CNET.